Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang ittiba', mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita melanjutkan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Jadi oleh karena itu, seluruh Al-Quran telah berada dalam simpanan Abu Bakar radhiyallahu anhu sehingga ia meninggal dunia. Kemudian dengan Umar radhiyallahu anhu sehingga ia meninggal dunia, dan kemudian di dalam penjagaan Hafsah radhiyallahu anha. Abu Bakar radhiyallahu anhu pernah berkata, "Demi dia yang memegang nyawaku, adalah lebih baik aku sukai sekiranya aku jatuh dari langit daripada meninggalkan suatu perkara tanpa mengambil tindakan terhadapnya sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu baginda telah berperang karenanya." Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu pun memerangi orang-orang Arab Badui yang telah murtad sehingga mereka semuanya kembali memeluk agama Islam. Diriwayatkan oleh Al-Adni dari Umar radhiyallahu anhu di dalam riwayat Al-Bukhari dan Muslim dan Ahmad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, maka telah dinyatakan hadis yang dinukilkan di dalamnya seperti berikut. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, "Aku akan memerangi siapa saja yang membedakan di antara solat dan zakat, karena zakat adalah hak bagi harta. Demi Allah, sekiranya mereka enggan untuk membayar zakat unta dengan tali-talinya sebagaimana yang mereka lakukan pada waktu Rasulullah SAW masih hidup, aku akan memerangi mereka." Abu Bakar radhiyallahu anhu juga pernah berkata, "Demi tiada yang disembah melainkan Dia, sekiranya anjing-anjing liar menyeret jenazah istri-istri Rasulullah SAW, aku tidak akan membatalkan kepergian tentara yang telah diantar oleh Rasulullah SAW, tentara-tentara di bawah pimpinan Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, dan aku tidak akan melerai panji yang dulu telah diikat oleh Rasulullah SAW. Maka kirimkanlah tentara Usamah radhiyallahu anhu." Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu di dalam riwayat Saif dari Urwah, kata Abu Bakar radhiyallahu anhu, "Demi dia yang memegang nyawa Abu Bakar di dalam tangannya, sekiranya binatang-binatang liar menangkapku, aku tetap akan mengirim tentara Usamah sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Rasulullah SAW, dan tiada seorang pun yang tinggal di Madinah kecuali aku. Maka aku tetap menghantar Usamah dan jamaahnya keluar." Di dalam riwayat Ibnu As-Sakir dari Urwah, katanya Abu Bakar radhiyallahu anhu, "Apakah aku harus menahan tentara yang telah diantar oleh Rasulullah SAW? Sesungguhnya aku akan melakukan satu kesalahan yang besar. Demi dia yang memegang nyawaku di dalam tangannya, sekiranya semua orang Arab bersiap-siap untuk menyerangku, ini adalah lebih aku sukai daripada menahan kepergian tentara Usamah yang telah dihantar oleh Rasulullah SAW. Pergilah kamu ya Usamah bersama tentara-tentara yang ke arah yang telah diperintahkan oleh Rasulullah SAW kepadamu dari arah Palestina kepada penduduk Mauta', karena sesungguhnya Allah akan mencukupkan yang telah kamu tinggalkan." Di dalam riwayat Saif dari Al-Hasan, sesungguhnya Abu Bakar radhiyallahu anhu memegang janggut Umar radhiyallahu anhu sambil berkata, "Telah kehilangan engkau ya anak Al-Khattab. Apakah patut aku memerintahkan dengan satu perintah yang berlainan dengan perintah yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW?" Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, katanya, Hafsah binti Umar radhiyallahu anha berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya engkau memakai pakaian yang lebih lembut daripada pakaian yang sedang engkau pakai ini, makan makanan yang lebih baik dari makanan yang engkau makan dari rezeki yang telah diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untukmu, aku kira adalah baik bagimu." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Aku meminta keterangan darimu, apakah kamu sudah lupa bagaimanakah kehidupan Rasulullah SAW pada masa dahulu? Baginda SAW telah melalui kehidupan yang perih dan sempit." Umar terus berkata mengenai kehidupan baginda SAW sehingga Hafsah mengalirkan air mata. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Hafsah radhiyallahu anha, "Demi Allah,
Jika kamu berkata demikian, demi Allah sekiranya aku mampu, aku akan melalui kehidupan yang sempit sebagaimana yang telah dilalui oleh keduanya, Rasulullah SAW dan Abu Bakar radhiyallahu sahabatku itu. Dikeluarkan oleh Hanad dari Abu Umamah radhiyallahu katanya, sewaktu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu berada di kalangan sahabat-sahabatnya, ia memakai pakaian dari jenis kain kadi atau karabis. Ia berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberikanku pakaian yang dengannya aku menutup auratku dan aku berhias dengannya dalam kehidupanku. Kemudian ia menemui sahabat-sahabatnya dan berkata, apakah kamu tahu mengapa aku mengatakan kalimat-kalimat itu kepadamu? Mereka menjawab, tidak, kami tidak mengetahui kecuali engkau memberitahunya kepada kami. Kata Umar radhiyallahu, suatu ketika sehelai pakaian yang baru telah dihadiahkan kepada Rasulullah SAW dan baginda SAW memakainya sambil berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberikanku pakaian yang dengannya aku menutup auratku dan aku berhias dengannya dalam kehidupanku. Kemudian baginda SAW bersabda, demi Dia yang telah mengutusku dengan agama yang benar, barang siapa yang memakai pakaian yang baru dan kemudian menghadiahkan pakaian lama kepada orang-orang yang memerlukannya semata-mata karena Allah, maka ia akan memperoleh perlindungan Allah SWT selama pakaian itu dipakai oleh orang-orang yang memakainya, sehingga benang-benang pada pakaian itu tercabut atau tanggal, baik orang yang memberi itu masih hidup maupun sudah meninggal dunia. Kemudian Umar radhiyallahu anhu menarik lengan bajunya sehingga ia melihat lengan bajunya itu agak panjang sedikit dari jari-jarinya. Ia berkata kepada Abdullah, bawakanlah gunting kepadaku. Kemudian Umar radhiyallahu anhu memotongnya. Sahabat-sahabat lain menasihati agar Umar radhiyallahu anhu memerintahkan tukang jahit supaya menjahit bagian yang telah dipotong itu kepada Umar radhiyallahu anhu. Menolak saran itu. Kata Abu Umamah, sesungguhnya aku telah melihat benang-benang yang keluar dari bagian yang dipotong itu selalu kelihatan terjuntai dari lengan bajunya dan ia tidak pernah menjahitnya. Di dalam riwayat Abu Nuaim dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, Umar radhiyallahu anhu telah memakai pakaian yang baru. Kemudian ia memanggilku agar membawa gunting dan berkata, ya anakku, ukurlah dengan bajuku dan potonglah bagian yang lebihnya, yaitu yang melebihi jari-jarinya. Kemudian aku memotong bagian yang berlebihan itu tetapi tidak dapat menyamakan panjangnya. Aku memberitahunya berkenaan dengan hal itu, tetapi Umar radhiyallahu berkata, biarkanlah begini kerana sesungguhnya aku telah melihat Rasulullah SAW berpakaian seperti ini. Pakaian itu terus dalam keadaan sedemikian dan kadang-kadang aku melihat benang-benang terjuntai darinya. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Aslam, sesungguhnya Umar bin Al-Khattab telah berkata kepada Rukun Hajatul Aswad, demi Allah sesungguhnya aku mengetahui bahawa kamu adalah batu, kamu tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat memberi mudarat. Jikalau aku tidak melihat Rasulullah SAW menciummu, pasti aku tidak akan menciummu. Kemudian Umar radhiyallahu pun mencium Hajarul Aswad itu. Umar radhiyallahu berkata, apa yang menyebabkan kita melakukan ramal berjalan-jalan perlahan mengelilingi Kaabah ketika melakukan tawaf sebanyak 3 kali? Kami telah melakukan semata-mata untuk memperlihatkan kehebatan Islam kepada kaum musyrikin. Sesungguhnya Allah telah membinasakan kaum musyrikin itu. Kemudian ia berkata lagi, hal itu ra'mal telah dilakukan oleh Rasulullah SAW dan kamu tidak akan meninggalkannya kerana itu adalah amalan Rasulullah SAW. Jadi ra'mal itu artinya berjalan-jalan perlahan-lahan mengelilingi Kaabah ketika melakukan tawaf sebanyak 3 kali. Dikeluarkan oleh Ibnu Saibah dan Adarul Qutni di dalam Al-La'lal dari Isa bin Talhah dari seorang lelaki yang telah melihat Rasulullah SAW sedang berdiri di sisi Hajar Al-Aswad. Lelaki itu berkata, sesungguhnya aku mengetahui bahawa kamu adalah batu, tidak dapat memberi manfaat maupun mendatangkan mudarat. Sekiranya aku tidak melihat Rasulullah SAW menciummu, pasti aku tidak akan mencium kamu. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Ya'la bin Umayyah radhiyallahu anhu katanya, aku telah bertawaf bersama Utsman radhiyallahu anhu. Kami telah mencium Hajar Aswad. Ya'la telah berkata, aku berada di satu tempat yang bersambungan dengan Kaabah.
Ketika kami sampai di Hajar Aswad sebelah barat dan berdampingan dengan Hajar Aswad, aku pun menarik tangan Uthman yang hendak mencium Hajar Aswad itu. Ia bertanya, apa yang kamu lakukan? Aku menjawab, apakah kamu hendak menciumnya? Uthman menjawab, adakah kamu tidak pernah bertawaf bersama Rasulullah? Aku menjawab, ya, aku pernah bertawaf dengan baginda Rasulullah SAW. Uthman berkata lagi, apakah kamu tidak melihat baginda SAW telah mencium dua rukun bagian barat ini? Aku menjawab, tidak. Uthman bertanya lagi, apakah kamu tidak mengetahui bahawa baginda SAW adalah suri teladan bagi kamu? Aku menjawab, ya. Kata Uthman, oleh kerana itu jangan menghindari rukun ini. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Bakar bin Abdullah, sesungguhnya seorang Arab Badui berkata kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, apakah yang terjadi kepada ahli keluarga Muawiyah yang menyediakan minuman dari air dan madu, dan ahli keluarga sefulan meminum susu dan kamu semua meminum nabis, rendaman buah anggur? Apakah kamu melakukannya kerana bakhil atau disebabkan suatu keinginan? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pun berkata, kami tidak bakhil dan kami tidak mempunyai keinginan terhadapnya, tetapi kami telah melihat Rasulullah SAW menemui kami dan Usamah bin Zaid memboncengnya. Baginda SAW meminta air minuman, lalu kami menghidangkan air minuman itu kepada baginda SAW. Beliau bersabda, kamu telah melakukan kebaikan, amalkanlah itu selalu. Dalam riwayat Sa'ad dari Ja'far bin Tamam katanya, seorang lelaki telah datang menemui Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan berkata, apakah pendapat kamu mengenai hidangan minuman yang diberikan kepada orang banyak dari jenis nabis? Apakah itu merupakan satu sunnah yang kamu ikuti, ataukah itu lebih mudah untuk dihidangkan jika dibandingkan dengan susu dan madu? Ibnu Abbas pun meriwayatkan, sesungguhnya Rasulullah SAW datang menemui Abbas, sedangkan Abbas ketika itu menghidangkan minuman kepada orang banyak. Rasulullah SAW bersabda kepada Abbas, hidangkanlah minuman kepadaku. Lalu Abbas meminta supaya segelas besar nabis dihidangkan untuk Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW meminum air nabis itu. Selesai minum, Rasulullah SAW bersabda, kamu telah melakukan kebaikan. Beginilah yang sepatutnya dilakukan selalu. Mendengar kata-kata Rasulullah SAW itu, Abbas berkata, maka tiadalah sesuatu yang mengembirakan aku dari kata-kata Rasulullah SAW itu, walaupun aku akan memperoleh madu dan susu sebagai minuman. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Sirin katanya, aku bersama dengan Ibnu Umar radhiyallahu anhu di Arafah. Pada waktu petang aku keluar bersama-sama dengannya sehingga tiba waktu asar. Kami pun mengerjakan solat asar bersamanya. Kemudian kami beristirahat. Setelah itu kami melanjutkan perjalanan berikutnya sehingga kami sampai di satu jalan sempit di antara dua buah gunung. Ia mendudukkan untanya dan kami juga melakukan perbuatan yang sama. Kami mengira bahawa ia ingin mengerjakan solat. Hambanya yang menjaga tunggangannya berkata bahawa Ibnu Umar tidak berencana untuk mendirikan solat, tetapi ia teringat bahawa apabila Rasulullah SAW sampai di tempat ini, baginda SAW telah qada'ul hajat, dan dengan demikian ia juga suka untuk berbuat sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW atau menunaikan hajat. Sebagaimana dalam At-Targhib diriwayatkan oleh Ahmad, dikeluarkan oleh Al-Bazar dengan isnad la ba'sa bin Bihdari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa ia telah menghampiri sebatang pohon di antara Makkah dan Madinah. Lalu ia beristirahat di bawahnya dan memberitahu bahawa Rasulullah SAW pernah melakukan perbuatan yang sama. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Nafi' bahawa Ibnu Umar radhiyallahu anhu sering mengikuti jejak-jejak Rasulullah SAW di setiap tempat di mana baginda sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat. Ibnu Umar pernah singgah di bawah sebatang pohon yang pernah disinggahi oleh Rasulullah SAW. Ia menyirami pohon itu dengan air agar basah. Dikeluarkan oleh Ahmad dan Al-Bazar dengan isnad jayyid dari Mujahid katanya, kami bersama-sama dengan Ibnu Umar radhiyallahu anhu di dalam satu perjalanan. Ia melalui satu tempat lalu berhenti sebentar. Kami bertanya mengapa ia berbuat demikian. Ia menjawab, aku telah melihat Rasulullah SAW melakukan yang demikian. Oleh kerana itu aku juga turut melakukannya. Sebagaimana dalam At-Targhib dan di dalam riwayat Ibnu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu
bahawa suatu ketika ia melalui satu jalan di Makkah. Ia memalingkan kepala untanya dan berkata, semoga tapak kaki untaku ini akan mengenai bekas tapak kaki unta Rasulullah SAW. Dalam riwayat Ibnu Nuaim juga dari Nafi' katanya, jika kamu melihat ke arah Ibnu Umar yang selalu menapaki tapak kaki unta Rasulullah SAW, kamu akan mengira ia sudah gila. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dari Nafi' serupa dengannya. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, tiada seorang pun yang mengikuti jejak-jejak kaki Rasulullah SAW yang begitu bersemangat sebanding dengan Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Dalam riwayat Ibnu Nuaim dari Asim Al-Ahwal dari orang yang memberinya katanya, jika seseorang melihat bagaimana bersemangatnya Ibnu Umar mengikuti jejak-jejak kaki Rasulullah SAW, ia pasti mengira ada sesuatu yang tidak beres pada dirinya. Dari Aslam katanya, unta betina yang kehilangan anaknya di suatu tanah lapang yang luas, yang mencari-cari bekas kaki anaknya itu tidak dapat menandingi kesungguhan Ibnu Umar radhiyallahu anhu dalam mencari dan mengikuti bekas-bekas jejak kaki Rasulullah SAW. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Abdurrahman bin Umayyah bin Abdullah bahawa ia pernah berkata kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, kami mendapati ayat-ayat mengenai solat kauf dan solat hadir di dalam Al-Quran, tetapi kami tidak mendapati ayat mengenai solat musafir. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Allah telah mengutus nabinya pada masa manusia hidup dalam kesempitan. Oleh kerana itu, sekarang kita hanya mengikuti apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Di dalam riwayat Ibnu Jarir dari Umayyah bin Abdullah bin Khalid bin Usayyid berkata kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, sesungguhnya kami telah menemui di dalam kitab Allah Azza wa Jalla mengenai solat kaul, tetapi kami tidak menemui mengenai solat musafir. Abdullah berkata, sesungguhnya kami melihat Nabi kami sallallahu alaihi wasallam melakukan amalan yang kami beramal dengannya. Dalam riwayat Ibnu Jarir juga dari Warid bin Abu Hasim bahawa sesungguhnya ia pernah menemui Ibnu Umar radhiyallahu anhu di Mina. Maka ia bertanya kepadanya mengenai solat dalam perjalanan. Ia berkata, celakalah kamu, apakah kamu tidak mendengar Rasulullah SAW telah bersabda? Aku berkata, ya, aku telah mendengar dan beriman dengannya. Kata Ibnu Umar lagi, sesungguhnya apabila Rasulullah SAW keluar dalam suatu perjalanan, baginda akan mengerjakan solat 2 rakaat. Maka solatlah kamu jika kamu mau, jika tidak kamu tinggalkanlah. Di dalam riwayat Ibnu Jarir juga dari Abu Munib Al-Jarsi katanya, seseorang berkata kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhu mengenai firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas salati in khiftum ayaftinakumul ladzina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwum mubina. Dan apabila kamu berpergian di muka bumi, maka tidaklah mengapa kamu mengkasar salat kamu. Jika kamu takut diserang oleh orang-orang kafir, sesungguhnya orang-orang kafir itu adalah musuh yang nyata bagimu. Quran Surah An-Nisa ayat 101. Maka kami beriman dan kami tidak merasa takut. Walaupun demikian, kami masih melakukan salat qasar. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat suri teladan bagimu. Dikeluarkan oleh Ibnu Kazimah dalam kitab sahihnya dan Al-Baihaqi dari Yazid bin Aslam katanya, aku melihat Ibnu Umar radhiyallahu anhu mengerjakan salat dalam keadaan bajunya tidak terkancing. Aku menanyakan hal itu kepadanya. Ia berkata, aku telah melihat Rasulullah SAW melakukan sedemikian. Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dan Ibnu Hibban di dalam kitab sahihnya, dan hal itu adalah lafaznya dari Urwah bin Abdullah bin Qasir katanya, Muawiyah berkata kepadaku dari Qurrah, dari bapaknya radhiyallahu anhu katanya, aku menemui Rasulullah SAW di dalam kumpulan orang Madinah, dan ketika itu kami telah berbaiat kepada Rasulullah SAW dengan memakai pakaian yang tidak berkancing. Aku memasukkan tanganku ke dalam bajunya dan dapat merasakan tanda kenabian. Kata Ruwah, aku tidak pernah melihat Muawiyah dan anaknya baik pada musim dingin ataupun musim panas, kecuali ia memakai baju yang tidak terkancing. Sebagaimana dalam At-Targhib dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad juga dalam Al-Isbah. Alhamdulillah, itulah kisah tentang i'tiba atau mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang kita dengar
dapat kita amalkan dan kita sampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.